Witam Państwa po króciutkiej przerwie. Dobry wieczór, guten Tag, zdrastwujcie i jeszcze i tak dalej. Szanowni Państwo, tak teraz jest taki punkt programu, KJO Grzegorz Stasiak powinien Wam coś o sobie powiedzieć. No to, że jest instruktor, to już wiecie, bo kto udokumentował. No ale tak właśnie, tu pierwszy rząd, wszystkie trzy panie inoch wlozna z synami mrugają. No co, co go dość? Trik nerwowy! Hopie, trik nerwowy wygląda tak. A tu kobiety mi mrugają tak. No, trik nerwowy. A dobra, możecie mnie podrywać, nie ma sprawy, ale muszę wam powiedzieć, że jo jest żeniaty. 25 lat w styczniu miał po ślubie. 25 lat. Zgodnijcie, co ja mojej żonie zafundował z tej okazji. Jak pan myśli? Pan tu taki już zaszczępiony. Nie. W czasy na Wyspach Kanaryjskich. Sama se jechała na 2 tygodnie. A co? O, ale hopu, już się ciśnie pytanie na usta. Ja to czuję. Ciekawe, co i zafunduje, jakby da miał 30 lat po ślubie. A jakby da miał 30 lat po ślubie, to punia pojada na zot. Ale wy nie wiecie, panowie, co to jest 2 tygodnie bez baby w domach. 2 tygodnie łazienka do mojej dyspozycji. Bo przy babie to ja się mogę kąpać ino raz w tygodniu. Na nowe auto oszczędzamy. Raz w tygodniu i tak. 2 gorczki ciepłej wody i gorczek zimny. Mało tego, jak się okąpia, to tą wodą jeszcze muszę kuchnia powycierać. Bez to, że jak pojechała na te wczasy, godom nareszcie się wymocza w tej wannie, nie wyłaża prędzej jak za 3 godziny. Ale słuchajcie, po godzinie leżenia w tej wodzie, wszystko mi się tak poskurczało, to znaczy prawie wszystko, jak u staruszka jakiegoś, biera ten szampon, leja na ta moja kudła to łeb, w to się ośmiał. No widzisz, Glacok się ośmiał, no. A to pieroństwo się nie mydli, nie pieni się. Zaś wyciskom z tej tubki, polewą wodą, no nie mydli się. Ida do kuchni po brele, czytam, a na tej tubce pisze tak. Płyn do intymnej kąpieli dla pań. Jakżech, ja, brawa, no. Gańba, a nie brawa, no. Ale dziękuję. Wyczas, żech ta tubka, biera drugo, ale żeby już oszczędzić resztki włosów, zaczął żech od kloty. Słuchajcie, kiedyś to ja naprawdę był jak Antonio Banderas. A teraz wyglądam jak Jacykow. To był żel do depilacji. Baba przyjechała z wczasów, a do Grzegorz, żebyś ty wiedział, jaka ja jestem wypoczęta, wyrelaksowana. Ciebie się też należy taki urlop. Jedź się na 2 tygodnie do Wisły. Ty, z Rudy Śląskiej do Wisły 70 kilometrów. Piechty ją walą 2 dni. Ale dała mi tauzena, dała mi 1000. Pano Grzegorz, to je kupa kasy, tak se to rozłóż, żeby ci nie brakło. Ale są bez baby w sanatorium. Ludzie, jak ja zaczął szastać tymi pieniądzami, chipsy, paluszki, oranżada, kaugumin. Przewaluch to za tydzień. Tak se myśla, jak tu jeszcze od baby wytargać drugiego tauzena. Ida na poczta i telegram. O, to ją przekonał. I pisze tak. Kochanie, stop. Przyślij mi jeszcze 1000, stop. To mi przedłużą, stop. Na drugi dzień pieniądze i telegram od żony. Kochany mężu,
Moż tu 2000, a niech ci go i pogrubią. Taką mam fajną żonę. Słuchaj, ty mi przypominasz, proszę, przepraszam, że tak za ty, Grzegorz, koleżanka z podstawówki. Jak pani ma na imię? Co się tak... Ewa, nie, tamta była Kryś. Czemu ja się tak... No, ja miał taką Krysia w podstawówce, słuchajcie, i na matmie powiedział kawał, a ona się na poloku z niego śmiała. No ale to jest Ewa, tam miała inny śmiech trochę. No. Słuchajcie, wszystko się razem z żoneczką, my się nawet razem do spowiedzi chodzimy. Tak, ostatnio byliśmy w spowiedzi, Jowłaża pierwszy, trochę znerwowany, bo grzech ciężki, zamloło mi w bebechu, ale przełamał się i wala. Godą proszę księdza, zdradził moja żona. A ten na mnie ostro, a ile razy? Ja godą zaraz, ja się przyszedł spowiadać, a nie chwalić. Ale dostał rozgrzeszenie, pokuta, wyłaża, z drugiej strony moja żoneczka wchodzi, wierzcie mi, niechcąco podsłyszał, a ona do księdza to samo. Proszę księdza, ja też zdradziłam swojego męża, a ty już do niej łagodniej. A powiedz mi, siostro, zrobiłaś to z miłości, czy może dla pieniędzy? A moja żona go do, no chyba z miłości, bo co to dzisiaj jest 50 złotych? Taką fajną żoneczka, no. Ale to jest nic. Wyłażymy z tej spowiedzi, a do konfesjonału idzie babcia. Babcia ze Piosków, tu Rybnik Pioski. 84 lata, taką, ale jeszcze energiczną, no proszę księdza, mam wielki grzech, bo ja odcyganiła. Dobra babciu, powiedzcie, kogoście to odcyganili. Proszę księdza, podczas wojny to ja przed Niemcami ukrywała Żyda. Ale babciu, to nie jest cygaństwo. A babcia go, no proszę księdza, to jest cygaństwo, bo ja mu kazała, żeby on mi za to płacił. No nie, no karmieliście go, ubierali, opierali. Nie, babciu, to nie jest cygaństwo. A babcia go, no proszę księdza, to jest cygaństwo. I ja mu dopiero wczoraj powiedziała, że się wojna skończyła. A propos wojny, wiadomo, partyzanty w Lubelskim, tam była najsilniejsza partyzantka, walczą z Niemcami o taką wioskę. Wiadomo, te pierońskie Niemcy zawsze te posiłki ściągli, partyzanty pytają, kaj się ino do. Jeden leci, już nie umie, Niemcy tam już za nim, patrzy klasztor. A siostra zakonno kopie grządka motyką. Siostro, Niemcy mnie gonią, mogę się pod te wasze długie kecki schować? No możesz. Partyzant pod kece, Niemcy przylecieli, Schwester, Hände hoch! Wo sind Partisanen? Schwester trochę po niemiecku umiała go do Partisanen bitten nach Wald. Niemcy do lasu. Ewa, posikosz się, Ewa, no. Godał ci pampersa bierz ze sobą, jak Stasiak występuje, no. Niemcy do lasu, a partyzant siedzi pod kieckami. Jak to chłop z lasu, taki wypuszczony. Nie wytrzymał i chycił ją za łydka. Pano siostro, a wiecie, za co was trzymia? Siostra go do, no za łydka. O, to partyzant wyży. A za co was teraz trzymia? Za udo. No to partyzant nie wytrzymał i jeszcze wyży. Cygium. Siostro, a wiecie, za co was teraz trzymia? A siostra go do, za jajca, bo ja też je partyzant. Ale widzicie, ja miał o swojej rodzinie gadać, a to tak przeszło o wojnie, ale to dobrze. To jeszcze a propos, tutaj macie taki fajny kościół niedaleko, jak ci bociany odlatywały do ciepłych krajów, siedli się tu przy kościele na takim drzewie,
3 bociany, pierwszy go do tak. Ja w tym roku lotał tydzień na domy młodnowoków. No i co? Potem mieli synka. Ten drugi bocian go do hopie, to jest nic. Ja w tym roku lotał 2 tygodnie nad domy Młodkowalskich. No i co? No i potem mieli bliźniaki. A ten trzeci bocian go do hopy, to jest wszystko nic. Ja w tym roku lotał 3 tygodnie nad probostwem. No i co? Pado nic, ale wiesz, wiele faroż miał strachu. Tak. Czyli Łożuniek wam powiedział, oprócz żony mu jeszcze 3 chłopców, cera i kurde bele teściową. I nie wiem jak wy tu, chłopy z Rybnika, ale na pewno wadzicie się z teściowymi, ryczycie po nich, przezywacie, a tu chłop z tą brodą, ty mi wyglądasz na takiego, co i teściowie lud nie jedna. Ale nie jo. Słuchajcie, Jona moja teściowo nie dam złego słowa powiedzieć, bo jo dzięki teściowy przestał gorzoła pić. Roz, jak przyszedł do domu o żarty, ich ją ujrzał podwójnie. Koniec z gorzołą. Koniec. Powadził się zięć z teściową, już ich chciał... No, ale anioł stróż chycił go za ta ręka i mu do ucha szepcze: nie biją, wej się wędka, idź się zrelaksuj na ryby. No to facet poszł. Pierwsze zaciągnięcie złotorybka. Rybka go dopuźmie, spełnia ci 3 życzenia, ale twoja teściowo dostanie 10 razy więcej. Zgadzasz się? Zgodzą. Godaj pierwsze życzenie. Wila, cyk, wila, a teściowo 10. Drugie życzenie. Mercedes najnowszej generacji full wypas. Cyk, Mercedes, a teściowo 10. No jakie masz trzecie ostatnie życzenie? Facet tak myśli go do... A! Chce dostać lekki zawał serca. Jakoś żadną teściową mi nie klaczką teraz. Są bozny przecież, jasny. No. I jeszcze jeden o teściowy na koniec, słuchajcie. Tyż facet chycił złotorybka, rybka go do słuchaj. Jest kryzys, frank idzie w dół, euro idzie w dół. Spełnił mi jedne życzenie, nie tak jak wszystkie 3, jedne, ale za to porządne. Facet go do słuchaj, nie był w Australii. Tak by chciał być w Australii, ale tak, no, statkiem się boja jechać, nie opowoża się. Fligrym? Ha, nie ma mowy. Zrób mi autostrada z Polski do Australii. Rybka go do, no chyba ci w dekiel pizło. No autostrada, nie, no wiesz co, no umia dużo, ale tego nie dam rady. Jakieś inne. No to facet go do, wiesz co, 40 lat mu, stary kawaler rzech jest. Wstydliwy do kobiet. Daj mi taką moc, żebych umiał mentalność kobiet poznać, no to się wtedy łożynia. A ta rybka go do, a ta autostrada ma być 2-pasmowo czy 3-pasmowo? No i na koniec, szanowni państwo, tak jakże godą, mam 3 chłopców, chłopcy zdolne, inteligentne, na starego się podali. Wszystkie 3 studia skończyli, najmłodszy se teraz otwarł spółka z OO, ten średni se otwarł spółka Joy Vanja, a ten najstarszy, no ten już siedzi. Ja też teraz chcę z nim dorównać, skończył studia, bo ja normalnie był bardzo wzorowy uczeń, podstawówka, ogólniak, wyższe studia, potem obronił pracę doktorancką i w tej chwili na co dzień to ja wykładam chemię w Biedronce. No to już o chłopcach, wiecie, i cera na koniec. Laska nie z tej ziemi. 1,80 m, gnał się na starego podała.
długie blond włosy, dychania tak jak trzeba. I no mi się pierunizna skolegowała z rockersami. Wiecie, w to są rockersy, dziełchy? Te pieruny, co na tych motocyklach jeżdżą, nie? Słuchajcie, kobietki, abyście takiego hopa z bliska ujrzały, wierzcie mi, macie pełne galoty strachu. No chyba, że kerostringi nosi, to tam się już nic nie zmieści, no. Godum i Celinko, nie jeździ mi z nimi na randki do lasu, bo niech cię taki kiedy wywiezie, powie ci cnotka albo piechotka i będziesz musiała do domu piechty przyjść. A ona mi go do tato, ja już tyle razy była z nimi na randce w lesie, przyszła jo kiedy piechty. Cała mama. Szanowni Państwo, ale to tyle o mnie, tak żeście się dowiedzieli już, bo tam w gazetach czy w telewizji cyganią. W ogóle to ja się cieszę, żeście przyszli, nie patrzycie na ta pieruńsko telewizja, bo powiem szczerze, tam nie ma co oglądać. Tam naprawdę jedynie co jest w telewizji do oglądania to są 2 seriale, to jest Nauka jazdy i Świętowojna.